Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz doic gorx-youz dorc muoc mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx duqv da'nqaang daaih ziux deix naaiv fangx bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic mangc gaax oc. Yie mbuo naaiv oc, yie mbuo yiem norm nquenc, yiem norm mungv naaiv, ih hnoi jorm haic oc, mienh muoz aac. Ih hnoi naaiv 100 lengh gengh haiz norm ziangh hoc naaiv, yie souv jienv naaiv mv baac daaih haiz hanc luqc luqc nyei. Mienh muoz aac, ndau wuov mbuo mienh muoz gan jienv mingh mangc gaax oc. Ih hnoi naaiv ndau wuov Bienh Jiem Mengh, fu'jueiv mbuox heuc Sux Wangc, domh mienh mbuox heuc Jiem Mengh. Ninh Bienh Jiem Mengh ninh zunh doz gorngv nyei jauv, ih hnoi ninh zunh nyei doz gorngv duqv yaauc haic oc. Mienh muoz mbuo gan jienv mingh muangx gaax, gan jienv mingh mbuo lomh nzoih mangc gaax ninh zunh nyei doz njaaux taux mbuo, mbuo dorh daaih mangc gaax haaix joux tengx duqv mbuo, mbuo yaac dorh daaih longc. Mienh muoz aac, gan jienv mingh mangc gaax oc. Naaiv Bienh Jiem Mengh zunh nyei kuv doz, zunh duqv yaauc gau bun mbuo muangx, bun mbuo haih hiuv duqv zuotc, haih hiuv duqv longc. Mienh muoz aac, gan jienv mingh mbuo lomh nzoih mingh muangx gaax oc. Mi'aqv, gan jienv mingh mbuo mi'aqv. Meih gorngv daaih. One. Mbuo longc สัญญาณ dongh wuov Tin-Hungh bun daaih nyei, mv weic douc mbuo ganh mv baac weic ganh dauh. สัญญาณ dorh mingh longc zoux kuv sic. Gorngv taux naaic ih hnoi, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh bun qangx yie. Ih hnoi doix jienv yuov nyei hnoi oc, doix jienv mv maaih AC naaiv mbuo, tov mbuo longc noic oc. Yiem ndiev yaac longc hnyouv muangx, yaac longc hnyouv daux gaux weic yie oc. Weic ih hnoi yie doz se, hoc dauh se gorngv taux mauv, mauv zinh zoih, mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Janx gorngv fast money, hungh hec duqv mv zeiz mbuo zornc daaih nyei oc. So yie sienx gorngv mbuo dauh dauh horpc zuqc buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Mbuo buangv hnyouv mbuo maaih nyei se yiem mbuo maaih dorngx bueix, maaih biauv yiem, maaih lui-houx zuqv, maaih hnaangx nyanc, horpc zuqc buangv hnyouv. Mv baac, mv maaih mv baac nyei, mbuo baamh mienh nyei hnyouv ba'laqc hlo haic. Mbuo naaic baac haiz mv gaux. Mbuo dauh dauh naaiv maaih daaih maaih deix nzengc, mv mauv, mv mauv camv baac mauv zuqc. Tov zuiz yie gorngv zuqc haaix dauh nor oc. Hnangv mbuo gorngv mbuo yie mv maaih mauv, gorngv zuqc zuiz deix yie. Biauv mbuo maaih ziex laengc heix, mbuo daaih mauv oc, yietc laengc mv gaux. Maaih ziex deix lui-houx. Maaih deix gorngv kuangx gau ndau wuov closet, biaav wuov nauv nzengc. Mv zuqc zuqc maaiz hlieqv daaih an, weic zuqc biaav hnangv naaic hetv. Maaih ziex poux cie. Mbuo mauv lorqc, mbuo mienh naaiv mauv lorqc, mv baac zuqc mauv duqv zuqc jauv oc. Mbuo, so ih hnoi bun mbuo mangc taux yietc dauh mienh, yiem Da'nyeic Hungh Douh 5 zaang 20 taux 27. Ndaangc mbuo mangc taux wuov dauh mienh nyei maengc, mbuo maiv dungx zuotc. So ndorm yiem wuov Ging-Sou horqc, ong-kaeqv yaac dorh taux gorngv, mbuo maiv dungx, mbuo hoqc daaih nyei mbuo longx nyei mbuo zuotc, mv longx nyei mbuo maiv dungx zuotc. Ih hnoi se gorngv taux mauv zinh zoih, baamh gen nyei zinh zoih, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, mv daan zinh nyaanh oc, mv baac nyungc-nyungc. Mv baac se nzengc-nzengc ih hnoi nor yie gorngv taux mauv zinh nyaanh oix butv zoih nyei mienh, oix zuqc koux hlopv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo hnangv nor oc. So bun mbuo lomh nzoih muangx, yaac lomh nzoih doqc weic zuqc naaiv zoux jienv naaiv ndau wuov online nyei oc. Mbuo mangc jienv naaiv mingh, haaix dauh koi ndaangc mingh yaac duqv nyei, mv baac ei jienv naaiv mingh yie tov zuiz, muangx longc ziangh hoc haaix camv oc. Mbuo jiez gorn ndau wuov yie doqc yiemc Ging-Sou ndau wuov an jienv naaic oc, Matv^taai Sou 16 zaang 26 yiemc. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Mbuo jangx jienv yiem Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo daux gaux oc. Zien hnamv mbuo Zaangc Diex, dor-ziec meih nyei en. Ih hnoi yaac maaih kuv qangx yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh longc norm ziangh hoc weic taaih ginx meih Ziouv Zaangc Diex. Tin-Hungh aac, yie souv naaiv, yie hiuv duqv gorngv yie ganh nyei cong-mengh maiv gaux. Yie qiemx zuqc Singx Lingh, qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, longc yie zunh Ziouv nyei doz, taan Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo lomh nzoih yietc zungv juangc jienv hoqc. Tov Ziouv Singx Lingh ganh koi yie mbuo hnyouv gaengh, koi yie mbuo nqorngv-famv, bun yie mbuo mv bun, maiv bun haaix nyungc daaih nqaeqv zuqc norm ziangh hoc, maiv bun ga'nyiec nyei la'nyauv zuqc yie mbuo zipv meih nyei doz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh zaangv yie mbuo oc. Ih hnoi yaac tov Ziouv tengx yie, bun yie zungx jienv daamv yiem Ziouv Tin-Hungh bun qaqv bun cong-mengh haih juix naaiv deix kuv fienx bun yie mbuo lomh nzoih haih mengh baeqc taux Ziouv nyei doz oix njiec taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndaangc mbuo mangc taux wuov dauh Janx nyei mbuox heuc Janx nyei mienh nyei waac, mienh nyei mbuox naaic duqv gorngv ga'daic oc. Ge^haa^si. Yie bun mbuo mangc taux hnangv nor haih taux duqv norm ziangh hoc dongh dauh Ge^haa^si maaih mauv baamh gen nyei zinh zoih. Mv daan mauv, mv baac maaih gorngv-baeqc nyei hnyouv. Meih mbuo mangc taux gorngv weic ninh maaih mauv, weic ninh gorngv-baeqc nduov duqv nyei zinh zoih, ninh zuqc dingc zuiz. Yie mbuox mbuo gorngv haaix dauh mangc nor, yiem Da'nyeic Hungh Douc da'5 zaang da'1 wuov mingh taux 19 yiemc nor gorngv taux weic haaix diuc hnangv nor taux norm bouc oc. Maaih dauh mienh naaiv heuc Naa^maa^n oc, yiem Silie nyei deic-bung. Ninh zoux wuov hungh nyei domh baeng-bieiv, mborqv jaax henv haic, maaih mengh dauh longx haic. Ninh benx yietc dauh mborqv jaax henv nyei mienh. Ninh yaac benx yietc dauh dongh wuov yiem norm hungh nyei hungh diex taaih longx haic, maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh. Mv baac nor, ninh maaih norm baengc, butv norm gomh huv baengc. Maiv noic duqv longx. Maiv gunv ninh maaih mengh dauh ndongc haaix longx, mv baac butv norm baengc maiv noic duqv longx. Mv baac maaih norm hnoi maaih dauh Yiutai m'sieqv dorn, ninh mbuo caangv daaih, mborqv jaax ziangh hoc ninh mbuo caangv daaih zoux Naa^maa^n nyei auv nyei bou, nouh gauv, nouh beiz. Ninh hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz. Ninh mbuox ninh nyei ziouv nyei m'sieqv dorn gorngv, tov mbuox dauh ziouv maah, wuov haav Saa^maa^lie maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh, E^li^saa, haih maaih qaqv haih zorc meih nyei baengc nyei. Maaih yietc dauh m'sieqv dorn hnamv Tin-Hungh, mbuox taux Tin-Hungh nyei qaqv. Nduqc Naa^maa^n hnangv nor zoux, ninh haiz liuz, ninh ziouc cuotv jauv mingh lorz. Ninh mingh lorz nyei ziangh hoc ninh dorh jienv camv-camv nyei nyaanh oc. Ging-Sou mbuox gorngv, gengh camv haic nyei nyaanh caux jiem caux lui-houx mingh zoux zingh nyeic, oix bun taux I^saa^laa^en nyei hungh, weic zuqc ninh mingh tov mangc gaax maaih haaix dauh tengx zorc ninh nyei baengc. Mv baac dongh ninh fiev fienx nyei mingh ziangh hoc, I^saa^laa^en hungh diex duqv zipv daaih, laaic duqv gorngv ninh daaih oix zoux hoic ninh, gorngv-baeqc nduov ninh, daav za'eix daaih daix ninh maengc, ninh qiex jiez. I^saa^laa^en hungh qiex jiez taux. Mv baac E^li^saa haiz liuz, ninh gorngv mbuox hungh diex, meih mv dungx qiex jiez maah! Tov bun wuov dauh mienh daaih lorz yie. Hungh diex nqoi nzuih bun Naa^aa^maan mingh lorz E^li^saa. Naa^aa^maan dorh jienv ninh nyei bou, dorh jienv sin nyaanh camv haic nyei. Janx gorngv 750 pound nyei nyaanh, 150 pound nyei gold, jiem. Mv zeiz sic camv oc, zuqc longc lorh tor fai maaz haaix tor, ninh dorh jienv mingh weic zuqc benx zingh nyeic, weic zuqc ninh butv norm gong huv baengc lauh haic, gengh siouc kouv haic. Ninh mingh taux E^li^yaa nyei biauv. E^li^yaa zungv maiv daaih zipv ninh. E^li^yaa yiem biauv mbuox ninh bou mingh mbuox dauh gorngv, meih mingh Jor^ndaen Ndaaih, mingh wuov ziemx siec nzunc meih nyei baengc longx. Wuov dauh mienh hnangv nor hnamv, yie naaiv benx baeng-bieiv, yie zungv mborqv jaax ndongc naaiv henv, maaih mengh dauh mengh hoc nyei hungh taaih yie ndongc naaiv longx. Meih naaic haaix nyungc mienh, ninh zungv mv daaih buangh yie, mv daaih tongx nimc yie, heuc yie mingh huaav Jor^ndaen Ndaaih ziemx hnangv. Ninh mv oix muangx, butv jienv qiex mingh aqv. Hnangv nor, dauh janx Naa^aa^maan nyei bou gorngv, Hei, meih muangx maah! Naaic meih daaih ndongc naaiv go naaic, hnamv daaih ninh gorngv nyei waac naaic nziex haih zien, meih ei jienv zoux mangc gaax. Meih nyei baengc butv daaih ndongc naaiv kouv zungv mv noic duqv longx, seix maah! Naa^aa^maan ninh hnyouv mau daaih, ninh zuqc muangx ninh nyei bou kuinx ninh, ei jienv E^li^saa nyei waac mingh Jor^ndaen Ndaaih ziemx siec nzunc liuz hnangv nor, ninh baengc longx. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz. Ninh ei jienv zoux, ninh nyei baengc longx. Nduqc ninh oix hnangv nor, yiem naaic ninh zieqv duqv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz. I^saa^laa^en nyei hungh diex, Tin-Hungh henv jiex. Ninh oix buangv hnyouv nyei bun zingh nyeic E^li^saa. E^li^saa nor gorngv mbuox ninh hnangv mbuo doqc aqv, yie mv qiemx zuqc longc ninh zingh nyeic oc. Weic zuqc E^li^saa zieqv duqv gorngv maiv zeiz ninh nyei ganh nyei banh zeic. Tin-Hungh bun qaqv ninh longc ninh, tengx zorc dauh janx nyei baengc. E^li^saa gorngv mbuox ninh, baengh orn nyei mingh maah, baengh orn nyei mingh maah. Mv dauh janx zipv duqv yaac zipv duqv Tin-Hungh nyei en njiec taux ninh nyei maengc. Yiem naaic ninh goiv hnyouv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh goiv hnyouv, ninh sienx kaux I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, se mbuo nyei Tin-Hungh, zanc ziangh jienv dauh naaiv oc. So, ninh haih bun nyei zingh nyeic, E^li^saa gorngv, yie mv haih zipv oc. Weic zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun qaqv, E^li^saa zorc hnangv, mv zeiz ninh ganh nyei za'eix. Ninh gorngv baengh orn nyei mingh, baengh orn nyei mingh, wuov dauh caux jienv ninh dorh daaih nyei bou laaix yietc zungv mingh. Hnangv nor dorh mbuo taux ih zanc, taux mv dauh nyei maengc, mv dauh Ge^haa^si nyei ziangh maengc oc. Mbuo lomh nzoih koi Da'nyeic Hungh Douh da'5 zaang 20 mingh lorz 17. Da'nyeic Hungh Douh da'5 zaang 20 mingh lorz 17. Sou yiem 20 yiemc mingh taux 27 se dongh naaiv oc. Mbuo lomh nzoih doqc. Tin-Hungh nyei mienh, E^li^saa nyei bou, Ge^haa^si, yiem hnyouv hnamv, Yie nyei ziouv ba'laqc korv-lienh Naa^aa^man, maiv longc yietc nyungc ninh dorh daaih nyei ga'naaiv. Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv laengz, yie oix tiux mingh zunh zaih tov deix ninh nyei nyaanh, ninh nyei ga'naaiv. 21, Ge^haa^si ziouc gaanv jienv gan Naa^aa^man mingh. Naa^aa^man buatc dauh mienh tiux jienv daaih, ninh ziouc njiec cie zipv. Ninh gorngv, Maaih haaix nyungc fai? Maaih haaix nyungc jauv fai? Ge^haa^si dau, Maiv maaih haaix nyungc lorqc. Yie nyei ziouv paaiv yie daaih gorngv, A'jang maaih i dauh wuov guanh douc waac mienh nyei mienh lunx mienh yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx daaih, tov bun 21 joih nyaanh ninh mbuo caux i yiemc lui-houx. Naa^aa^man gorngv, Tov dorh 42 joih nyaanh mingh maah! Ninh qaqv tov Ge^haa^si longc ziouc zorqv 42 joih nyaanh dapv i norm mbuoqc, aengx zorqv i yiemc lui-houx dapv jienv. Ninh yaac bun i dauh bou ndaam jienv mingh. Wuov deix bou ndaam jienv mingh ndaangc Ge^haa^si. Taux mbong-aiv, Ge^haa^si zorqv bou ndaam nyei ga'naaiv hietv jienv biauv ziouc heuc wuov deix bou nzuonx. Ninh mbuo yaac nzuonx mi'aqv. Nqa'haav ninh bieqc mingh souv jienv ninh nyei ziouv, E^li^saa, nyei nza'hmien. E^li^saa naaic, Ge^haa^si aah! Meih mingh haaix nzuonx? Ge^haa^si dau, Yie, meih nyei bou, maiv mingh haaix. Mv baac E^li^saa gorngv mbuox ninh, Wuov dauh mienh daaux sin daaih zipv meih nyei ziangh hoc, yie nyei hnyouv maiv caux meih yiem fai? Fai maiv caux meih mingh fai? Ih zanc se taux ziangh hoc zipv nyaanh, zipv lui-houx, zipv ga'lanv huingx, a'ngunc huingx, ngongh guanh, ba'gi yungh guanh, nouh gauv nouh beiz nyei ziangh hoc fai? Weic naaiv Naa^aa^man nyei gomh huv baengc ziouc jiex meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz oix butv. Ge^haa^si ziouc yiem E^li^saa nyei nza'hmien cuotv mingh. Ninh butv gomh huv baengc, ninh nyei ndopv mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc hnangv jiex gorngv nor. Da'yietv se gorngv taux mv dauh janx Ge^haa^si maaih mauv nyei hnyouv. Da'nyeic se gorngv taux Ge^haa^si maaih gorngv-baeqc nyei hnyouv. Da'faam mbuo mangc taux ninh zoux mv deix fiem-fingx maaih nyei eix leiz, Tin-Hungh zuqc dingc ninh zuiz ndongc haaix nyei hniev. Ge^haa^si maaih mauv maaih mueic jieqv. Yiem 20 wuov oc, yiem hnyouv hnamv Ge^haa^si oc, E^li^saa bou, yiem hnyouv hnamv. Ge^haa^si se benx yietc dauh bou dongh fu-sux E^li^saa. Wuov zanc nyei lungh ndiev naaic mbuo hiuv duqv gorngv lorz nyanc lorz hopv se aqc. Hnamv daaih gorngv taux ninh ganh nyei nduqc dauh bou, hnamv daaih gan ninh fu-sux Ziouv Tin-Hungh, gan ninh mv baac ninh maiv maaih nyaanh ndongc haaix haih nzie duqv taux mbu'ziex dauh. Mv baac se Ge^haa^si se benx yietc dauh bou oc, dongh fu-sux Ziouv Tin-Hungh yaac fu-sux E^li^yaa. Ge^haa^si yaac duqv gan jienv E^li^saa buatc taux Tin-Hungh longc E^li^saa zoux nyei gong, mbuoqc horngh haic nyei gong, benx douc waac mienh, dongh maiv gaengh cuotv mbiaangx yaangh nyei ziangh hoc Tin-Hungh zungv bổ bun E^li^saa mi'aqv. E^li^saa hiuv mv baac dauh mienh jangx jienv oc, Ge^haa^si caux jienv E^li^saa zoux nyei gong fu-sux Ziouv Tin-Hungh, jiex mingh jiex daaih buatc taux ndongc haaix nyei oc, Tin-Hungh longc E^li^saa zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, njaaux nyei doz, bổ nyei nyungc-nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh naaiv horpc zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei oc, weic zuqc ninh gan jienv E^li^saa mingh nyei ziangh hoc, fu-sux Tin-Hungh ziangh hoc yie hnamv daaih E^li^saa mv baac goux ninh nyei lorqc. Maaih yiem haaix nyanc haaix, bueix haaix, maaic lui-houx suv, maaih jangx gaux nyanc gaux hopv. Mv baac nor, mbuo horpc zuqc gorngv dauh mienh naaiv oc, horpc zuqc benx kuv mienh weic zuqc ninh duqv buatc taux Ziouv nyei njang-laangc, duqv buatc taux gorngv ninh nyei ziouv E^li^saa zoux nyei kuv gong naaic, Tin-Hungh paaiv, Tin-Hungh ginv daaih nyei. Mbuo funx jienv gorngv dieh hnoi ninh oc haih nzipc jienv E^li^saa nyei gong zaux mbiec mingh fu-sux Tin-Hungh. Mv baac ninh yiem hnyouv hnamv, ninh maaih mauv zinh zoih gauh camv jiex hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Ninh mauv taux ninh ganh nyei nza'hmien buonc. Ninh yiem hnyouv hnamv, mbuo jangx jienv oc, mbuo mienh yiem hnyouv hnamv cuotv nor, nzunc baav mbuo zuqc zaah ndaangc. Yiem hnyouv hnamv naaic, mbuo nyei orqv, mbuo nyei hnyouv naaiv ba'laqc orqv haic oc. Yiem hnyouv hnamv cuotv. Ninh yiem hnyouv hnamv nyei cuotv nyei ziangh hoc ninh oix zoux haaix nyungc? Yiem naaic ninh gorngv, guaix ninh nyei ziouv gorngv, meih naaic hngongx gorx, meih naaic fu hnangv nor, dauh naaiv butv-zoih mienh dorh jienv nyungc-nyungc daaih bun meih, meih fungc maiv zipv. Ninh yiem hnyouv hnamv bun Saadaan maaih qangx bieqc, zeiz nyei fai? Bun Saadaan maaih qangx zoux gong yiem ninh nyei maengc. Mbuo buatc taux naaiv oc, mv daan naaic yiem hnyouv hnamv, ninh corc gorngv, yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh laengz. Gamh nziex dingc aqv, mienh aah! Mbuo nor haih gorngv ziangv jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv Ziouv Tin-Hungh laengz aqv. Ninh laengz haaix nyungc? Ninh laengz gorngv ninh haih tiux mingh tov nyaanh. Gamh nziex dingc aqv. Tov cin-maanc mbuo mv dungx ziangv lungh ziangv ndau weic zuqc Tin-Hungh gunv nzengc nyungc-nyungc oc. Ninh nyei mauv naaic ninh maiv hnamv taux hnyouv, dongh norm ziangh hoc ninh hnyouv hnamv naaic ninh bun Saadaan bieqc mi'aqv. Ok, ninh gengh peix fuc haic ninh nyei ziouv E^li^yaa, E^li^saa naaic fungc maiv zipv ninh deix dauh dorh daaih nyei nyaanh oc. So mbuo mangc taux Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 9 mingh taux 10 gorngv taux haaix nyungc? Mauv oix butv zoih. Wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hlopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv ba'nziu nor. Naaiv Ti^mo^tai gorngv taux mbuo oix butv zoih nyei mienh hnangv nor. Oix butv zoih nyei mienh, mauv zinh mauv nyaanh, hnangv naaiv dauh Ge^haa^si. Ninh jiez gorn oix mauv deix mv zeiz ninh nyei buonc, bun Saadaan maaih qangx bieqc. Mauv zinh mauv nyaanh. Mbuo hiuv duqv gorngv nyaanh naaic se maiv zeiz orqv lorqc. Jangx mbuo mangc taux mbuo longc mbuo nyei nyaanh mingh duqv horpc fu-sux Tin-Hungh, buatc mienh, Tin-Hungh zoux gong yiem mienh nyei maengc. Mbuo longc nyaanh mingh bieqc bun bieqc taux jiu-baang, longc nyaanh mingh tengx mienh jomc mienh, longc nyaanh maaiz lui-houx zuqv, maaiz nyanc maaiz hopv mv dorngc lorqc. Mv baac mauv butv zoih, mauv zinh mauv nyaanh se dongh naaiv benx nyungc-nyungc orqv sic yiem naaic cuotv daaih. Jangx jienv oc, nyaanh ganh hnangv naaic maiv zeiz orqv lorqc. Yiem mbuo haih longc duqv horpc. Mbuo mauv nor benx orqv sic mi'aqv. Yiem naaic daaih, hnangv mbuo mauv nor, hnangv nor zoux maaih haaix nyungc cuotv yiem mbuo nyei maengc? Oix butv zoih mienh nduov baamz zuiz. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hlopv jienv. Mbuo oix butv zoih, mbuo mauv zinh mauv nyaanh, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zoux maiv hnyouv maiv zingx aqv. Mbuo mv oix fu-sux Tin-Hungh aqv. Hnangv ninh nor, ninh fu-sux Tin-Hungh, fu-sux E^li^saa, mv baac ninh mauv nyei ziangh hoc nor, ninh tiux mingh zuqc taux zaaic, oix leih Tin-Hungh bung. Mbuo hnyouv maiv zingx, mbuo maaih mauv nyei naaic, mbuo oix pienx mienh, zoux doqc bun mienh, gorngv doqc mienh, mborqv jaax daix jaax. Mv deix se benx orqv sic yiem mbuo mauv zinh zoih, mauv zinh nyaanh. Nyaanh maaih ndongc haaix camv yaac maiv gaux. Duqv deix yaac oix duqv deix, duqv deix yaac oix duqv deix. Mbuo mauv gau zinh nyaanh, maaic in, zoux pli pa'laaix, caeqv nzaanx hmuangv doic, leih auv leih nqox, guangc fu'jueiv, maaih camv haic, muoz-doic. Cin-maanc mbuo maiv dungx bun maaih mauv zinh zoih, mauv zinh nyaanh. Maiv gunv mbuo se yiem mbuo nyei maengc mbuo mauv corc hoic zuqc mbuo ganh nyei ziangh maengc, mv daan hoic mbuo nyei ziangh maengc, hoic mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix mienh zungv mauv gau zinh nyaanh, ninh mbuo ganh pienx ninh mbuo nyei fu'jueiv, pienx ninh mbuo nyei domh mienh, mbuo ganh nyei domh mienh, mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mbuo mv mangc taux aqv. Norm ziangh hoc naaic mbuo Saadaan gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo gengh oix duqv naaic hnangv. pienx mbuo ganh nyei hmuangv doic, pienx mbuo ganh fu'jueiv, pienx mbuo ganh domh mienh. Gamh nziex haic nyei sic. Mbuo lomh nzoih ganh zuqc hoqc. Mbuo mv oix bun qangx norm zuiz yiem mbuo nyei maengc. Mauv sin nyaanh mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv yaac benx taux wuov 10 diuh lingc, yaac maaih diuh lingc gorngv taux maiv dungx mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, maiv dungx mueic jieqv mienh maaih nyei yiem mbuo nyei maengc. So maaih yiemc nqa'haav ninh gorngv, ninh gorngv, mauv sin mauv nyaanh maaih deix mienh leih, leih ninh mbuo sienx nyei, mbuo yaac buatc nyei oc. Hnangv dauh Ge^haa^si ninh sienx, ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh mauv ga'naaiv ninh hnangv nor mingh buatc zinh nyaanh hnangv, mv buatc taux fu-sux Tin-Hungh longc jienv nyei. Mbuo yaac buatc ziex dauh mienh yiem ganh norm deic-bung, ganh norm laaiv, ganh norm saengv, mauv gau zinh nyaanh, mauv gau duqv baamh gen nyei njien-youh, guangc jienv ninh mbuo sienx nyei, guangc jienv ninh mbuo hmuangv doic, guangc jienv ninh mbuo fu'jueiv, zungv daaih naaiv norm deic-bung daaih nor, zungv oix nzuonx yiem naaiv nyei. Buatc nyei lorqc. Aengx haiz gorngv maaih deix fu'jueiv ninh mbuo, domh mienh bungx hnyouv ninh mbuo dorh nyaanh mingh jauv oc, mbuo nyei douz-jaax fai biauv-jaax, ninh mbuo hnangv dorh mingh nzetv mbuo ganh nqa'haav janx dorh taux gorngv, mbuo zuqc cuotv biauv, mbuo mv jauv biauv-jaax dorh ndongc haaix lauh nyei. Hnangv nor zoux, domh mienh zungv maiv dorngx yiem, yiem jienv cuotv. Mienh muoz-doic, bun mbuo jangx taux naaiv, maiv zeiz wuov zoux nziaauc, bun nyaanh zoux mbuo nyei ziouv, mbuo zuqc ndortv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo mv haih zoux i dauh nyei ziouv. Mbuo nzorng dauh, hnamv dauh, guangc dauh hnangv nor. Ging-Sou mbuox mbuo oc, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Yie jangx zuqc wuov, yiem 1996, mbuo haiz jienv lorz deix janx heuc Menendez Brothers, mbuo haiz nyei oc. Ninh mbuo maaih i muoz-dorn naaic yiem naaiv California saengv. Ninh mbuo naaic cuotv seix yiem butv zoih nyei hmuangv doic, ninh domh mienh benx nyei, maaih nyaanh camv nyei, maaih business longx nyei. Ninh mbuo yaac kuh yiem nyei, i muoz, hnangv oix longc nyei duqv nyei. Mv baac ninh mbuo mauv domh mienh nyei zinh zoih ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo daav za'eix daaih i muoz naaic zorqv ninh die ninh maa daix daic mi'aqv. Naaiv ging maaih zien nyei oc, mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo. Zorqv ninh nyei die ninh maa daix guangc. Ninh mbuo zorqv wuov deix nyaanh daaih dorh mingh maaiz real estate, maaiz biauv la'haic, maaiz lotv gengx jaaix nyei cie daaih niouv, maaiz jaaix nyei mong daaih dangh. Maaih nyei lorqc. Weic zuqc maaih mauv yiem ninh mbuo hnyouv, bun Saadaan zoux jiez gorn zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, daix ninh mbuo nyei hmuangv, daix ninh domh mienh. Mv baac nqa'haav janx zorqv duqv nyei, se wuonx jienv loh nyei, wuonx yietc liuz mv haih cuotv oc. M'deix i muoz nyei maengc, mbuo mangc taux maaih dauh nyei maengc, Ziouv Yesu nyei sai-gorx, mbuo hiuv, gorngv taux naaic mbuo hiuv aqv, Yu^ndaatc. Hnangv nor, Yu^ndaatc naaic benx Ziouv Yesu sai-gorx, Ziouv Yesu ginv daaih, zungv caux Ziouv Yesu mingh jiex mingh jiex daaih, nyanc hopv yaac, you know, caux Ziouv Yesu bueix juangc dorngx yiem, you know, maaih nyanc maaih hopv, Ziouv Yesu zungv heuc ninh benx ninh nyei kuv gorx-youz. Mv baac ninh hnangv nor, ninh maaih mauv zinh nyaanh gauh camv hnamv Ziouv Yesu, gan Ziouv Yesu. Ninh hiuv duqv gorngv gan Ziouv Yesu naaic yie mv duqv ih nyungc lorqc, yie mienh jomc mienh, haiz mv buangv hnyouv. Mv baac ninh hnangv nor, ninh jiez gorn daav za'eix. Ninh hnamv haic nyaanh. Maaih nzunc nor yiem Laa^saa^latv nyei biauv, Maa^li^yaa zorqv, mbuo jangx duqv nyei, zorqv wuov youh ndaang wuov oc. Ninh gorngv 13 lungz naaic camv nyei lorqc, dox Ziouv Yesu nyei zaux tengx dauh nzaaux dongh mbu'ndiev sortv. Ninh buatc ninh gorngv, Yo, meih zoux naaic zoux hiuv ga'naaiv naaic, naaic jaaix haic aqv naaic. Meih dorh mingh maaic nor duqv nyaanh camv gorx oc, mingh bun mienh jomc mienh. Mbuo hnamv daaih ninh korv-lienh mienh jomc mienh nyei fai? Ninh mv korv-lienh mienh jomc mienh lorqc. Ninh gorngv naaic weic zuqc ninh maaih mueic jieqv nyei hnyouv oc. Ninh hnamv zinh nyaanh gauh camv ninh hnamv gan Ziouv Yesu, fu-sux Ziouv Yesu. Ninh gorngv naaic se ninh mauv deix nyaanh, ninh hiuv duqv gorngv deix nyaanh naaic ndongc haaix nyei, deix youh naaic maaic daaih duqv nyaanh ndongc haaix camv. Ninh gorngv, Ging-Sou gorngv nor, 300 days of wages. Camv nyei lorqc, naaiv ginv lungh ndiev naaic oc, 300 hnoi nyei gong-zinh naaic. Ninh hnangv hiuv duqv naaic, haih maaih jaax-zinh ndongc naaic. Mbuo hiuv benx naaiv, Ging-Sou gorngv ninh se benx zingh goux caux Yesu mbuo guanh naaic. Ninh hiuv duqv deix mbu'ziex nyei lorqc. Ninh mauv haic zinh nyaanh. Ninh caux jienv sai mienh daav za'eix daaih maaic Ziouv Yesu. Ninh maaic Ziouv Yesu, hnamv daaih ninh maaic Ziouv Yesu mbu'ziex, duqv 30 norm ca'lengx nyaanh hnangv. Janx gorngv ih jaax nyei jaax-zinh naaic 15 ndorn. mauv zinh nyaanh, maiv hnamv Ziouv Yesu, mbuo buatc taux mv zeiz nyei se yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor se Yo^han se donv mbuo gorngv maiv dungx hnamv baamh gen nyei ga'naaiv, dongh mbuo mangc duqv buatc yiem 1 Yo^han 2 zaang 16 yiemc, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Mbuo buatc taux dauh janx nyei maengc, ninh mauv gau zinh nyaanh, yiem hnyouv hnamv, zungv ziangv jienv oc, ziangh jienv Tin-Hungh laengz, ninh oix tiux mingh tov. Da'nyeic, mv daan ninh yiem hnyouv hnamv taux naaic ninh oix zoux hnangv haaix nor bun Saadaan bieqc, ninh maaih gorngv-baeqc, ninh hnangv nor haih nduov duqv deix mv dauh janx Naaman bun nyaanh ninh. Yiem 21 yiemc mingh taux 24 yiemc, Ge^haa^si ziouc gaanv jienv gan jienv Naaman mingh. Naaman buatc dauh mienh tiux jienv daaih, ninh ziouc njiec cie zipv. Ninh gorngv, Maaih haaix nyungc jauv fai? Ge^haa^si dau, Maiv maaih haaix nyungc lorqc. Yie nyei ziouv paaiv yie daaih gorngv. Zeiz nyei fai? Ninh ziouv paaiv ninh mingh gorngv fai oc? A'jang maaih i dauh wuov guanh douc waac mienh nyei mienh lunx mienh yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx daaih, tov bun 21 joih nyaanh ninh mbuo caux i yiemc lui-houx. Ninh nyei ziouv maiv duqv paaiv ninh mingh oc. Ninh ganh nyei hnyouv hnamv daaih ninh oix hnangv naaiv nor zoux. Mingh taux wuov hnangv nor haih daav za'eix haih noic duqv dauh janx nyei nyaanh oc. Ninh se gorngv taux gorngv, Ov, a'jang wuov nyei ziouv paaiv yie daaih, maaih i laanh mienh lunx mienh, ninh mbuo daaih jauv go haic, ninh mbuo qiemx zuqc deix lui-houx, qiemx zuqc deix nyaanh. Buatc nyei saah? Jiez gorn mbuo maaih mauv, jiex daaih mbuo maaih gorngv-baeqc nyei hnyouv. Mv zeiz ninh hnangv nor daav nyungc za'eix gorngv-baeqc wuov dauh hnangv nor haih bun haaix nyungc nyaanh ninh oc. Wuov dauh buatc taux ninh daaih zieqv duqv gorngv, Ov, meih naaic E^li^saa nyei bou niaa. Ov, hnangv meih ziouv paaiv meih daaih nor, yie a'hneiv bun nyei lorqc. Ninh tov mbu'ziex? Ninh tov 21 joih, naaic se benx yietc norm da'laanv 75 pound nyaanh, ok, hniev nyei oc. Weic zuqc ninh tov mbuo naaic hnangv, yie hnamv daaih wuov dauh bun ganh camv nor ninh ndaam maiv dongz nyei. Mv baac wuov dauh buangv hnyouv haic, weic zuqc Tin-Hungh nyei en duqv nzie taux ninh zorc ninh nyei baengc. Wuov dauh laengz bun mbu'ziex? 42 joih nyaanh, weic zuqc ninh gorngv-baeqc nduov gorngv maaih i laanh mienh wuov oc, dauh bun 42 joih laanh. Naaic benx 150 pound nyei nyaanh. Ninh ganh ndaam mv dongz lorqc. Mv baac ninh buatc wuov dauh gorngv naaic, bun mbuo naaic camv, ninh gorngv, Ov, naaiv Yesu gorngv-baeqc nduov mbuo naaiv, mv baac ninh bun mbuo naaiv camv naaic, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo. Maiv zeiz lorqc. Gorngv-baeqc nduov, wuov dauh bun 42 hniev, ninh ganh ndaam mv dongz, Ge^haa^si ndaam mv dongz, mv baac bun wuov dauh saangx ninh nyei bou tengx ndaam jienv mingh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, bun mbuo jangx gorngv dauh mienh nyei zuiz maaih mauv nyei hnyouv, gorngv-baeqc nduov mv deix zinh zoih zinh nyaanh daaih, maiv zeiz ninh nyei buonc, ninh mv duqv cuotv qaqv, ninh mv duqv zoux yietc nyungc. E^li^yaa, E^li^saa, Tin-Hungh longc ninh tengx zorc dauh nyei baengc. Ninh bou gengh yiem wuov tengx deix buoz-zaux mv baac ninh funx gorngv maaih buonc ninh nyei, horpc zuqc duqv hnamv dorngc, zipv dongh maiv zeiz bun ninh nyei zingh nyeic. Mv daan naaic ninh daav za'eix nduov dauh, bun wuov dauh janx hnamv gorngv, Ei, yie duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh fuqv naaic, nziex yie zuqc maaiz nyei fai? Mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei en naaic mbuo mv zuqc maaiz lorqc. Mbuo maaiz yaac maaiz mv ndutv lorqc. Ninh baeqc bun dorngc se zuiz Tin-Hungh. Weic zuqc wuov dauh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih, hnamv dorngc gorngv nziex, O, yie Tin-Hungh duqv zorc yie nor, yie zuqc nor, yie zuqc bun deix zingh nyeic fai oc? Ninh mingh tov baeqc ndiev nyei, gorngv-baeqc nduov, nduov duqv daaih nor, ninh maaih naaiv deix mauv, maaih naaiv deix fiem-fingx, gorngv-baeqc nyei jauv, weic ninh ganh oix duqv longx yiem ninh ziangh maengc. Mbuo hnamv daaih mueic jieqv, gorngv-baeqc maaih hatc yiem haaix nor jiez gorn daaih. Hnangv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx ninh nyei nyaanh nyouz, mbuo duqv siang-yungz jiex, mbuo duqv yiem hmuangx nyei Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv bieqc njang. Mbuo corc maaih nyungc fiem-fingx, maaih nyungc eix leiz, maaih naaiv deix mauv yiem haaix cuotv daaih, mbuo bun Saadaan maaih qangx bieqc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem Yo^han Sou 8 zaang 14 yiemc, naaiv Ziouv Yesu gorngv oc, ninh yietc liuz maiv maaih a'hneiv zien leiz, maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh haaix dauh? Ziouv Yesu gorngv taux Saadaan. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. So mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv nor, mbuo corc oix da'nqaang mingh yiem hmuangx zoux hmuangx nyei sic zoux nyungc. Mbuo corc maaih mauv zinh mauv nyaanh daav za'eix gorngv-baeqc nduov mienh weic mbuo ganh duqv longx, pienx mienh, mborqv mienh, zoux waaic sic. Bun cing gorngv mbuo corc yiem loz-maengx zeiz. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, Ziouv Tin-Hungh buangv nzengc njang-laangc, Ziouv Tin-Hungh dunh yunh nzoih. Mbuo gorngv gorngv-baeqc naaic zuqc hniev lorh. Gorngv-baeqc naaic zuqc hniev lorh. Mbuo hienx auv hienx nqox daix mienh deix zuiz gauh hniev jiex gorngv-baeqc hnangv naaic maaih hnyouv oc. Dongh mbuo mangc taux zuiz lorh haiz hniev oc. Zoux bun mbuo gorngv da'faanh mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo gan jienv ninh maaih jiu tong oc, hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv baac mbuo corc maaih loz-ziangh maengc loz-eix. Ziouv Yesu gorngv naaiv se bun yietc guanh mienh, Yiutai Mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mv baac ninh mbuo zoux nyei fiem-fingx eix leiz naaic maiv doix. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, ninh mbuo Tin-Hungh naaic zoux ninh mbuo nyei die, mv baac ninh mbuo kungx oix daav za'eix daix Ziouv Yesu hnangv. Maiv hnamv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu sai gorngv naaiv nor, meih mbuo naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei zeiv-fun, maiv zeiz Apc^laa^ham zeiv-fun lorqc. Meih mbuo naaic Saadaan nyei zeiv-fun, weic zuqc Saadaan jiez gorn daaih maiv maaih zien leiz, benx gorngv-baeqc nyei die. Da'yietv Yo^han, da'yietv zaang da'luoqc yiemc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo gorngv-baeqc hnangv. Ging-Sou gorngv oc, mienh muoz-doic. Weic zuqc njang caux hmuangx maiv haih dongh dangh yiem. Mbuo bieqc mbuo nyei biauv lungh muonz zanc, hmuangx nyei ziangh hoc mbuo yietv patv dang njang, njang daaih. So yiem mbuo nyei maengc, mbuo gorngv mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo fu-sux ninh, mbuo buangv hnyouv a'hneiv nyei fu-sux ninh, mv baac mbuo corc maaih nyungc fiem-fingx, mbuo zuqc zaah. Mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc mbuo zien-zien sienx Ziouv Tin-Hungh nyei fai, zien-zien gan ninh nyei fai mv gan oc. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo fu-sux ninh, mbuo zuqc tiuv naaiv norm fiem-fingx eix leiz. Mbuo maiv dungx hnangv dauh mienh, Ge^haa^si, maaih mauv zinh nyaanh, mauv douh ninh ganh nyei nza'hmien, gorngv-baeqc nduov Naaman duqv daaih nyei sin zoih, se maiv zeiz benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv-baeqc zuiz hniev fai mv hniev? Mbuo beiv taux daix mienh nor, mbuo hnamv daaih, aav, gorngv-baeqc naaic hengv nyei lorqc. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux maaih diuh gouv yiem gong-zoh mbuo haiz jiex lorqc. Yie gorngv taux naaiv nor, dongh norm ziangh hoc naaic gong-zoh mbuo daux gaux, liuz Singx Lingh njiec daaih buangv nzengc sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo dauh dauh haiz a'hneiv buangv hnyouv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv maaic, ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei ndau-deic laaix maaic daaih, yietc zungv bun jienv gong-zoh mbuo tengx mienh jomc mienh, tengx dongh wuov ga'naanh mv maaih nyanc mv maaih hopv nyei lomh nzoih juangc jienv longc. Maaih i hmuangv mienh, Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, mbuo hiuv duqv ninh mbuo gouv nyei oc, haiz nyei oc. Ninh mbuo haaix nor zoux? Ninh mbuo maaic nzong ndeic, duqv deix nyaanh daaih ninh mbuo nzetv cuotv. Mv dorngc lorqc. Zeiz nyei oc. Meih nyei ndeic, Bide gorngv, meih nyei ndeic, meih nyei ndau, meih nyei nyaanh meih maaic daaih oix haaix nor zoux yietc duqv. Mv baac ninh mbuo ziqc zuiz naaic hnangv nor, nzetv deix cuotv daaih dorh mingh taux bun gong-zoh mbuo gorngv maaih mbu'naaiv hnangv. Gorngv-baeqc nduov. Zeiz nyei fai? Hnangv ninh mbuo gorngv, O, Bide aac, yie maaic liuz, yie nzetv deix cuotv daaih yie mbuo longc weic tengx yie mbuo, mv baac yie dorh mv deix naaiv bun, dorngc fai mv dorngc? Mv dorngc. Mv baac ninh mbuo gorngv se, yie mbuo maaic duqv daaih yietc zungv naaiv yie bun nzengc mi'aqv, bun meih mbuo mi'aqv weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Gorngv-baeqc. Bide haaix nor gorngv, Meih zoux haaix nyungc bun haaix nyungc daaih nduov meih oc? Ninh gorngv, Meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv meih? Meih maaih hnyouv gorngv-baeqc nduov Singx Lingh ziouc nzetv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh. Bun cing gorngv ninh mbuo gorngv-baeqc naaiv mv zeiz nduov Bide hnangv, mv baac nduov Singx Lingh. Hniev haic nyei zuiz. Liuz haaix nor, gorngv gaengh ziangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo nyei zuiz, gorngv-baeqc nyei zuiz, nduov zuqc Singx Lingh. king njiec ndau daic mi'aqv. Ndongc naaic nyei siepv, Tin-Hungh dingc zuiz naaic, maiv zeiz zoux nziaauc, gorngv-baeqc, mv baac hniev zuiz oc, zuiz hniev haic, weic zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Nduov ninh daic nduov hnangv nor, ninh mbuo gaeng ninh cuotv ga'nyiec hnangv, mv lauh hnangv ninh auv bieqc daaih, Bide yaac naaic, Meih maaic mv deix ndau nyaanh mbuo naaiv hnangv? Ninh gorngv nor, Aeqv, mbuo naaic hnangv. Bide hnangv nor mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Mbuo naaic hnangv. King njiec ndau daic mi'aqv. I hmuangv mienh, ninh mbuo maiv duqv ninh mbuo maaih hnyouv buatc mienh camv zoux, ninh mbuo yaac oix fih hnangv nyei caux jienv wuov deix zoux, maaic ndau daaih bun bieqc, mv baac oix longc mengh dauh, hnyouv maiv zingx. Ninh mbuo nyei zuiz se maiv zeiz gorngv ninh mbuo bun mbuo naaiv lorqc, mv baac weic zuqc ninh mbuo hnyouv maiv zingx, maaih gorngv-baeqc nyei hnyouv. Bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh oc, mv baac haaix dauh ki Singx Lingh, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc wuov dauh nyei zuiz, weic zuqc ninh baamz nyei zuiz se ninh ganh oix zuqc yietc liuz ndaam-dorng. Yiem Maako Sou da'3 zaang 29 yiemc. Ki Singx Lingh, gorngv-baeqc nduov Singx Lingh, Bide gorngv mbuox mbuo, se mv zeiz gorngv-baeqc nduov Bide mbuo hnangv oc, nduov zuqc Singx Lingh. Gamh nziex nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh zuqc hoqc. Buatc taux Ge^haa^si maaih mauv nyei hnyouv, maaih gorngv-baeqc nduov duqv daaih nyei zinh zoih. Da'faam, weic ninh maaih nyungc fiem-fingx, maaih nyungc hnyouv, ninh sai zuqc dingc zuiz. Yie 25 yiemc mingh taux 27 yiemc. Nqa'haav ninh bieqc mingh souv jienv ninh nyei ziouv, E^li^saa, nyei nza'hmien. E^li^saa naaic, Ge^haa^si aah! Meih mingh haaix nzuonx? Ge^haa^si dau, Yie, meih nyei bou, maiv mingh haaix. Mv baac E^li^saa gorngv mbuox ninh, Wuov dauh mienh daaux sin daaih zipv meih nyei ziangh hoc, yie nyei hnyouv maiv caux meih yiem fai? Mv daan Ge^haa^si gorngv-baeqc nduov duqv deix Naa^maa^an nyei zinh nyaanh, zinh zoih dorh jienv nzuonx mingh hietv jienv ninh nyei biauv. Ninh gorngv wuov deix i dauh mienh lunx mienh bun wuov deix dorh mingh taux zungv bun naaiv ninh ganh longc bingx jienv nyei. Gorngv-baeqc nduov dauh duqv daaih, ninh nyei ziouv naaic, ninh yiem norm ziangh hoc naaiv da'faanh ninh wuov nyiemc zuiz nor, hnamv daaih ninh zuiz, dingc zuiz mv dongh naaic hniev lorqc. Ninh corc gem jienv, bingx jienv, dongh ninh mv horpc zuqc duqv nyei, mv horpc zuqc zipv nyei zingh nyeic, corc aengx nduov ninh nyei ziouv, gorngv, Yie mv mingh haaix lorqc. Mv baac ninh ziouv hiuv nyei lorqc. E^li^saa gorngv, Yie nyei hnyouv maiv caux meih yiem fai? Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo nyei zuiz naaic bingx maiv jienv. E^li^saa nyei naaic benx Tin-Hungh douc waac mienh naaic, Singx Lingh box bun ninh. Mv gunv ninh mv caux wuov dauh mingh, mv baac ninh hiuv mi'aqv, ninh zungv yiem naaic oix naaic zien, mangc gaax wuov dauh nyiemc fai mv nyiemc, wuov dauh zungv maiv laengz dorngc, zorqv nyaanh mingh bingx jienv, corc maiv nyiemc, gorngv ninh zoux dorngc, corc gorngv mbuox ninh ziouv gorngv ninh mv duqv mingh haaix. Sou jiez gorn gorngv-baeqc, aengx gorngv-baeqc jienv mingh, aengx gorngv-baeqc jienv mingh. Nduov maiv zuqc Tin-Hungh, nduov maiv zuqc sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh lorqc. Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Bun mbuo jangx taux gorngv oc, mbuo gorngv-baeqc duqv daaih nyei naaic, zinh zoih naaic, dangh baav hnangv lorqc, mienh muoz-doic. Mbuo gorngv waac zien nor, yietc liuz nyei yiem. Maaih yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc, mienh gorngv zien waac, waac yietc liuz yiem. Mv baac mienh gorngv gorngv-baeqc nyei waac se yiem nduqc dangh hnangv. Ninh gorngv-baeqc nduov duqv daaih nyei, ninh nyei ziouv yaac hiuv mi'aqv, bingx maiv mbueiz lorqc. Mv gunv ninh maiv nyiemc mv baac Singx Lingh box bun hiuv mi'aqv. Mbuo zuiz oc. Siepv-siepv nyei oix ziangx bun mbuo hiuv gorngv